Wel, Hugh Reid yn ogystal ag edrych yn bictiwr I chi wedi gwneud eich gwaith yn arbennig o dda. Oedd e'n bleser a gweud y gwir I weld rhywun oedd wrth I fod yn beirniadu yn y canol. Wel, dwi ddim yn waith pam chi'n enjoyo, ch'mod, chi'n siarad â'r cystadleuwyr, ond y safon y ceffylau wedig y ddoi glas o swclod yn gwych, a mae'n credit i'r pobol sy'n magu nhw a dod allan o'r tannau, ch'mod. Joio si mas draw wneud ch'mod, a gobeithio bod wedi gros fel I, ch'mod, i'r pobol, achos chi fod yn joio fe, mae'n rhydydd cael braint I ddod yma, a ni'n falch bod nhw wedi dod tannau de, ynddo fe, ch'mod. O fe ddath ni dros o môr glir, Hugh. Yeah. A mae rai bod dod â dimensiwn bach arall I heddi I gael y teulu y 4 cenhedlaeth tu cefen I chi. Wel, critics fwyach i'r teulu, ch'mod. Na, mae Lois a Morgan y 6 cenhedlaeth i'r Brydfa. Yn ffodus, ni wedi colli rai hyn yn y fe, ch'mod, oedd y 4 cenhedlaeth ma'n watcho fi. So, ni'n galw post-mortem, so off o getre yn y car. Pam oedd hwnna'n nawfed? Neu, ch'mod, nhw'n cytuno gobeithio ar cynta ail y trydydd. Wedyn, o'n i'n lyco hwnna, oedd gwerthad I ti. Wedyn, fi yn y canol, fi eisiau gweld pam when nhw. Alle blemish bach, neu, ch'mod, dim cystal asgwrn. Chi ti fas, dim yn gweld popeth, ch'mod nhw. So, ni'n cael post-mortem ar ôl bob tro. Licen I fod yn y car gyda chi, mae'n fi. A mae'r dyfodol yn saff, a beth sy'n wych I chi fel teulu yw gweld y genhedlaeth nesaf. Oeddim, cant y cant. Heb reini, sy'n pwynt, wel, yr gymdeithas, yr rhai ifenc yw'r dyfodol. Ch'mod, a na beth mae'r gymdeithas Cymraeg yn briliant, ch'mod, o'r adran A, na ble bydd Lois a Morgan, byd nhw'n dod yn I early teens de, a byd nhw'n mynd i'r Cobs wedyn. So, o'r cryd i'r bedd na'r hen ddywediad ceffyl Cymraeg, a mae'n wir. Wel, Hugh, mae wedi bod yn bleser I siarad â chi. Diolch yn fawr iawn I chi. A gai fod y cynta gobeithio I ddymuno Nadolig Llawen iawn I chi. Good. A presant mawrwydd gobeithio. Ar y ffordd. Diolch yn fawr ti. Thank you.